proses penambahan SSD di Asus A407 UFE B702T. Buka penutup RAM. Password semuanya, panjangnya beda-beda, jadi sebaiknya dihafalkan. Halo, iya, gimana? Siapa? Apa? Iya, apa barang? Oh, sing ready nih Semarang. Api biasanya aku yo sing pas move biasanya kan sensor biasanya kok ngomong nah itu juga aku ready si Asus ya Asus 7805 tapi canggih ya ini sini dulu itu ya tak kirim ya tak kirim
kan sih ngomong mesti malah sekarang batuk iki ya. Iya. Iya. Paling banyak ini Mas Agung. Oh. Betul lah, banyak aku ya. Siang-siang di kok saya itu suka. Dua, mau. Lo, seno mau. Seno. Berencana 3 dulu ya. Tenang lu baca. Kecamatan wali kota menuntut Tipe ini dia menggunakan SSD tipe M.2 SATA. Saya pakai yang 256. Kayak siapa yang pesen dia masih lo biru sangat lama. Oh. Slot RAM-nya masih ada 1. Menggunakan 8 GB 2400 DDR4 tentunya. Kalau bonus sekali ya. Ya, wes kalau buat Apa berarti bulan ketemu? surat. Ayo, awan kono. Iki ketemu Nurul lah. Piye? Nurul nih. Oh, Nurul. Kota.
Oke, cukup sekian, tinggal proses migrasi. Untuk migrasi sudah ada di video sebelumnya. Jangan lupa like, comment, dan share.